Күте. Қалайсыңдар? Ураган, ураган. Не болды? Дархан, сені бір құдай берді. Осы бар ауыртпашылықты, менің жұмысымның қиындығын, кейде менің бір непонятный нервтарымның шығып кететін, көтеріп жүрген саған үлкен рахмет. Не дейді? Мойындады дейді. Сол, ұстасқан қолымыз ажырамасын, сен әрдайым жақсы көрем, қолымнан келгенше құрметтеймін, сыйлаймын. Не демейді басқа? Не деген сөз? Бірге болуға тұрсамын, сол тағдыр ажыратпасын. Рахмет, рахмет. Сен ше? Конечно, ты же знаешь. Мен деген, как всегда, ғой, сен үшін өлем ғой. Я люблю тебя. Все, яхта. Хорошо.